Aruba, Bonaire, Kosovo, Igulanda. Bumini, num outro episódio de Two Extreme Motorsport. Ah, hoje no programa, nós também temos um episódio completamente diferente, Pablo. Me quero para desfrutar de Jelly, episódio número 6. Saludos, meu nome é Jarvis Garcia. Bumini no episódio número 6. Isso aqui está meu Mitsubishi Lancer Evo 7. Saki tami Evolution 7, promete saki mi tata ting un Lancer GT 2010, qual ma kibra, mi ta kora na un January 25, na esei ma haya un otro Lancer GT 2012, anto tanki na esei ma mamane kumisa haya pasyon pa auto, ma kumisa drecha mi GT mi ta kora, ma cambia e luz na, ma pone lowering springs, ma speit e rim, ma tente auto, dus e auto tata full netjes, anto ma comienza sperta pa llega nun Evo, e tempo ya tata ting basta Evolution Aruba, pro me, mi tata quer un Evo 10, mi ta corda, pero mi tata ting e 100 pa llega na G, to ma comienza spar poco a poco, anto precis 4 anos pasa, na Mart, April, mas ou menos, mi ta kora un brother di me contact mi bisami, ehi, non ti pendi un Evo riva Facebook. Contact guy di piaja, ma vai a che auto, anto ta te sun ki e Evo 7 ki. E Evo 7 ki ta blanco, e body ta basta na wear ki ta ting hopi frustia. Per eseller a bisami sei, dus mi ta consciente di sei, dus mi prome punto ta pa spete auto. Anto e binha tata un color ku mi sempre tata kiar. Poso eta un color diferente. Anto eta ek mustra bom dengue Evo. Anto e prome bia kuma wake color ki tata ribun Evo 10. Anto mi di dia kumi ti un Evo. Mi tapai dal e color ki. Anto danke na Dios. Anto kuma pora spar. Ma llega na speite color. Des e sei tata mi prome mot kuma ha siribe Evo. E Evo tati tem um wheel XRR 557 riba de sinise. Anto mita cora depois kuma speite auto. Ma core mane kune dos imang nisso. Paso ma haya problema ku clutch. E clutch lagabai. Dus e orei ma haya mita para fule auto. Anto com mi brother Richard. Isso tata. Nossa barra full e transmission para nos pôr a cambia e clutch. Então, o começador com nossa traja weekend, só que sei não. Então, minha auto dura sequer um, dois para três lunas nem parar. Então, me cabe espeite, ganhe correr, me nota a pôr, pero esse é a vida de auto. Coisa não nota sali, mas nem nos quer sempre. Então, depois nos logra cambia clutch, me acorda. Então, contento, corre auto, blé, douche, me põe um stage 2 em G. Bom, essa é minha dúvida, não está maneira para drag, com o de nós, diz para chill, tem um auto netos. Dus, minha quer buscar algo hobby forte para minha pia, não? Então, minha corda, depois, minha tá tem maneira um leak na valve cover. Então, minha tá seguro que está tanto, mas busca um valve cover seal. Então, eu corre de uma cambia e valve cover seal, então ela segue baixa. Então, tem um de norte, não de valve cover,
Ora ma bai taite e pida a kibra. E koia bai den motor mi romana. Atamita paga e motor. Mi mestera para mi auto, sikiera pa un 4, 3 luna trobe, so mi mestera habri fule motor. Paso un pida a bai de din. Dus bo me sa, si algo bai den motor, bo tengo ba fule motor, ata non sta habri fule motor, pa saca e pida di valve cover ko kai. Anto mi ta ting mas planes ku e auto e tempo e mi ta cora, pero ma haya mi ta cumpre un valve cover, ku ta onde kona ma caro kuma cumpre di auto ki, ta ta $400, casi 1000 florinti en Aruba, pa un valve cover original di Evo 7. Anto, despe de sei, mi auto para 6 luna, dus mi ta cora e prome aya kuma haya Evo, mi no acore casi, pa via di kuma haya problema ku clutch, y despues ku e valve cover ke la quibra. Então, Jay ainda é uma cor auto full um aí sem hasi nenhum moto riba Jay. Então, depois de aí me di não, aí que me tava aí volver tirar riba auto. Então, ma começa bestel e ora ma vai pa e fenders não. Então, me auto tem bod white body fenders, Voltex riba Jay. Então, gai que é ma Brian ajudar-me com ele, então a mestre moda faz o body kit com o turco, a mestre corta, então assim é auto que queda, já vamos buscar outro set de wheels, né? Meu dream wheels está né? TA37, então precisamos buscar uma réplica de jeep, só me não pôr a forte, ó. Cada um dá $1000 para um só, então regam bossami, né? Ante orei ma busca e replica nan pa pega, então ma pega spacer, pa so normalmente ora vai white fan, bo tin ku customize wheels, pero sei tambi da opi sen, dus mi no ta tin suficiente sen pa e sei, dus ma dispone spacer de nan, pa la ge mostra netis kore ku e white fender. Anto despe ma kumisa mi proiect, pa so mi tin un dul di rebuild e fully motor, se motor tin mais de 200 km riba Jay, dus mi ta kere e ta llegando su tempo pa rebuilte. Anto mot nan kuma hasi den auto ta kuma ma cambia e ma pone un air filter den Jay, un intake air filter. Ma cambia e fuel pump tambe. Ma busca un Walbro LPH 450. Mi tata ting un di 250 até 275, pero ora ma pensa pa kuno ko mita bay rebuild full motor mi di no alaga mi busco un 450 de BA e a mita si un solo cambio des ese mi tim de auto ma pega un fuel pressure regulator pa so dor ko mi no upgrade mas kos pa mi regular e gasolina pa e no bay roga e motor. Último mod ko ma hasi ki ma cambia mi intercooler seita onde mod na mas caro ko ma hasi Mishimoto, mas nem vou supor aqui, né? Então, eu pego um tire Blue Valve também. Então, o projeto não com tinta para um rebuild full motor de bloco até arriba. Então, eu quero cambiar pistão, cambiar pata, eu quero cambiar cam, eu quero cambiar spring. Tudo isso aí está planos no futuro com tinta com Evo. Para sobre a Woki, eu tenho um par de motos em G. Ma pone un control boost también, me está corriendo 10 libras, más o menos. Pero mi no tiene auto, entonces mi no está quiere que tenga un poco más fuerza de lo que stock te manda. Eso mi no tiene ainda. Me está buscando un gente en Aruba para o axi no puede flash y echo que me tiene, eso es Evo no puede flash. Na. Pero mi no hay ningún gente, entonces me está bien spar para mi compro un computer nuevo. Dus ese es el plan que me tiene el auto. El auto me tiene aproximadamente aquí para 4 años. Más allá en el año 2016, banda de marzo-abril. Dus poco a poco el auto está viniendo como me quiere. Ese es bonito de deporte aquí, de pasión aquí. Cada día tiene algo más que hace con el auto. Nunca está suficiente para visitar en el buen sentido con el vou ter algo para seguir melhorar de dia, vou ter um meta com ele,
Anto otro meta nang kumiting pa loko tay outlook de auto, dus exterior ta headlights nang mika kamya nang kasobra headlights nang ki nantota full clear pero mi a smoke nang kaso mita kara ora makabis pa ite auto ori tata clear tata mostra mani un tiki estranho nata mostra mucho bom desse ori ma smoke e luz nang. Anto para trás também, mas smoke e luz, não? Pero mi lo quer cambiar para GDM lights, que está bem maneiro, com o background preto, entende? Ele quer ele mostrar roupa mais para ele. E outra hora aqui, maneira uma explica, dos, e tem vários modos, entende? Pero dor com uma logração, e mi não sabe preciso quanto que vai esta base, e tem a hora aqui. Pero stock é outra, não? Que está bem com 276 que vai, nada ranga basta 200. Posso andar 4-wheel drive também, dos nada pega, nada assim não co, pero me dou tá para chegar 400-500 bike auto aqui, vou começar para nos pôr um challenge que com ani, pero nada demais. Onde a pessoa não co mais me quer agradecer para lo que tá é built de mi auto tá meu brother Richard Webb, Air Webb Creations, me tem um sticker grande pegar de dije na mi auto para trás, pessoal. Eta undi e persona nan ku ayuda mi den full proceso, den tour lo kumasi de mi auto. Eta e isu tata sempre ayuda mi letterlik den tour kos. Mi minimo changes nan kumasi tour kos e sempre tata te. Gradisi mi kasata mi, pessoal. Eta apoya mi den saki. Mi ta gradisido ke sei, pessoal. Tin hopi pareja ku no ta ajuste sei anto. Então, é algo que tem viaja, bota gasta um pouco sem coco, vou pôr a gasta de dia, pero vai gastar para boa alta, então, toque tá apoiando, Deus, me agradeci-me, que sabe isso aí. Então, agradeci-me, tata, também, que sempre está de apoiar-me também, de parte aqui. Agradeci Brian também, que tem sempre ajudado-me com a parte de pegar vendas, que tata foi um modify que me estará assim, Deus, você ainda não chega a pegar, Deus, me quero agradecer também. Então, se me está duvidando mais gente, danke na vosso tour, na meu brother Maurício também, para a tua gravação que ele dá-me a tua ideia que ele está dando-me. Então, mais danke na tua gente, para ajudar-me a chegar onde me quer e para o futuro também, ideia que me dê. Me quero invitar vosso para like and share 2X Motorsports, para tu sonais nos contentes que tem cava e que está vindo no futuro. Então, queda pendiente para o próximo episódio. Assim nós chegamos no outro final de um outro episódio. Me quero agradecer para a sintonia prestar. E também, danke para like e share. Espero que você goste do episódio de hoje. E me invitava também de viajar para sintonizar o episódio número 7. Queda pendiente. Bula vai pa den mesura. Pode cozinhar e espetar. Bobolons. Entende? Pode cozinhar e espetar. Bobolons. Numa botinho que dá de bocas. Bobolons. E com botinho da ego. Que dá bocas. E com botar mis do ego. Que dá bocas. Me prepara mi bocita mais. Que dá bocas. Quase vou não vou comportar. Que dá bocas. Pa quem? Pa den.